Tutune maviviatu, mamoni mau ilo mamalu, awa epahia oe, ologale uwa olai, holo po olai, o tutune maviviatu, mamoni mau ilo mamalu, awa epahia oe. To
maalanga epaia Faalongo hao elangona Faalongo ilona si ufofonga Yesu lo vala au Yesu lo vala au Yesu lo vala au Yesu lo vala au Otile mana o te vali ese Liu ese maia Tu maua te oe Yesu apa mai Oh au te malusio
na siu fofonga Yesu lo vala Yesu lo vala
Aute aile vala aunga ilunga. Te ato e lau lau tutu o e na oti o ya Yesu. Ma vaa atu ile pupula o lana toe tu. Pe au fia fatasi lana au fili filia. Ile vala aunga ile nuu ilunga. Ve afaya le vala aunga. Ve afaya le vala
Ya malawa tu le nang fa ra si tatu tu sa ya mo le ya sa wa ya tu mo le wa kita le ba yesu wa le yo le tu mo le o le fa tu mai ya ja la me no ti ai ora la mai o te kata ora mo fo e fa tu mai ya ja e le o ti la mo la jo e o e le fa ba o le me te no fo ai o le tu o le fa ba le i o la loifo a ao o le fa ba o le li o lo mala mala mai ia o lo ora ta o ai ese o te fefe ai o le ali o le malosi o ia o lo ora o te mata e a dia dia ia pa te la mo le a wa o le pa o mai leo o te tau o le ali o lo malosi o lo te tau ia fa tu tu lo no to ia te a wa wa ma tu loa a fai ele petia no matu fale a pitanga fale la no lani wa ya te matu le fale mai le tua o le fale le fai e lima e fa babau i le lani wa u fa pe lava na lo mai o le tua i le la no lani wa ya wina mai ai no na lo pele totas nei le fa stasi e fa tu tua i ante e maua le ola e whaaba.
Alalo mai lalo whaaftai lava. Please be seated. Ile suafa manu malo lo tantu wali o Yesu Kiriso. Le nganga whaaloalo lava o te wai whatalo whatuai pa i o tantu manu nei. Ia o tantu mafuta mapoto poto nini sauniga. Ia e pe ona whatsi ai tantu. I lumo o tantu o tua. Ili lama tai au. Talo whatua ia te wamu. Se fo i alo ma whanau. Ainga uma polo magafa maulunga malu ai le nei ainga I taimi ma so fa pe nei ia pe ona tanto o iai ile nei lava vai nga taua te vai nga amato tanto tapu ina o le fo le nganga fatalofa fa io polo magafa ainga me se fo wo mai masan fa io mo le avanoa e mafuta mai ia ile nei tapu inga po toi saudi io le ateli nei avaa ia pe afu ai le nei tai au mana ni aso ia pe ona tanto o iai o le foi le nganga fia o le nganga faaftai e fatalo fatua lo sungal toi ina e foi le foi tua ia ma le lolo tanto le nei aso faaftai mo le avanoa ia e fa waia wala le lofa waia le ateli nei ia e pe ona tanto iai le manu nei. Salo wa tauri maina ia le por kalame o tanto saminga. You would have received the program, the order of our service today, so please follow it through as we continue in worship. Talofa lava and welcome to you all in this time and place of worship. We've come together to share our thoughts and feelings that we would rather not feel. We have also come to offer our love and support for the grieving family and to pray for the love of God to bring comfort and strength as we continue to journey through this experience in life. So welcome everyone and thank you for being here with us in this time of worship. Ili sofa malu o le tual tama le alo ma le gaga pa ia o maia si o tātou tapu ia tu o tātou o tua. O le tangata e a amata I le atua. E soifua maola mga lue mo le atua. O whapena fo I nei wantu le soifua ma le ola I le atua. Life begins in God. It is lived in God, and life ends in God. Se o tātou tataru. Le tua o le file mu. I teimi ma ale ma le vesi o le olanga. O le tua oi o le mawhanawhana I teimi whanua noa. Teimi ia o le nei tai au ma le nei aso o le nei tapu inga. Ai o mātou whaololo ma au. Ma whaatang siaro wa nganga pa ia whio mai. Ma whataina I mātou. Au mailo mawhanawhana se sufi ela ngoni ti ngā ma le mawhatia. Ia amata mai umea uma se vi inga oilo mātou o tua. So afa manu malolo mātou wali o Yesu Kiriso ma le whaola. Ua mātou tālo atua nei. Amen. Pa awau tātou tapo inga ia e pese ua. Saunia mo I tātou. Kamalulu atu leni kopi o kako pesile. Salo ko kilele ia ia la kako o pesile ia la so berka ko pesile. Ia ai para watu le ngang fa lolo pe fe tātou. Tu la ia o fina tātou pesile. Amai al pesile. Ono o wala wina leo suwa to ina ia na taita ia ni ngang whaaralo na taita ia I tātou I tātou tālsa tātou tāpua I pese
Se fulu mo le va sa dia mo tanto. Praise
Se o tātou stāle. Le atua o le alofa fua, ma le alofa whamamana. O le ua mātou suru whai e iso se tu aso, langi le lei, pe langi a. Wa ua mātou tali tonu ma whātua tua. Na e a mata I mea sili, a o whaaleanga ina e le tangata. Na e tu ina mailo walofa, pe tai wale manatua e le tangata. Le ala le mātou te o tuai o le nei foi tae au. Se I whamanuina lo walofa ma lo wanga le lei. Tae mātou te mua I whapea. Le ali ie o e mātou lava o tangata amasana. Mātou taunu mai le nei vaenga o le ola. Mana mātou tui nātu o lau o auna. O le atali. Sa mafuta, sa mātou iai te tonu o ainga. Mātou te wala ua I le ali ie. O lea ua e whaamanawa I ana whiau. E mātou te tali tonu lava. E tele ona whaale tonu. E tele ona ti ngā sa mātou leilo atu. Aolo e sisila le lie. O mātou rua I wala uai. Se e talia lo nā ngā. Mātou te talo le atuai. Whawhtai le mea lofa o le ola. Na whatangata I nai ai. Whawhtai foi le lie. I tā leni mga luenga. Nei longa ai. I tono ai. Ai whapein fo I sea o ngā I tonu o lau ngā kua. Mātou te langona I na fo I le ngānga whawhitai. Ona o le mawhitanga, ma le awhine po le tina. Ma le whanau. Le mawhitanga ma a inga. Whawhitai tele le lie. I le ola ua whaaua wina I ngā gwenga. Na e fōa I mōlo la a inga. Ua mātou maua I foi o le nei mawhitanga fia fia. O a inga ua whātasia. I lona lofa. E maise o lo walofa ua whaalia mo I lau. Mātou o tuai le I o le nei tae ao. Whaamanu I na oe le atu. Whaafitei tele I mea sili wa uma o nei wha. E ui lava ina mātou whaano no le oti. Ai whaafitai lo soi fua ke riso. O lo soi fua mano ma lo mai li tunga mau. Ua mātou I loa ai le ola fau. Ai maise o le ola whaaua ui. Ina ua e tuu ia I mātou lo whaavavau. E ala I loto e tū mamau. Mātou te tālo. Pela wao na uruai wala. Te le whale tonu o le tangata. Te le voi teime le ato o toa aisa o nanga le tangata. Au wala au le li I se e whamangalo ia I mātou. E whapeina fo iona e whamangalo ina lau o na ua mapua. Ma le mea lofa na e tui a inga ua maloloa. Mātou wala au le li e. O ani vai inga o le tangata. Ia whaile ma o onga mo I mātou o whaaua wina leola. Ua mātou talo foi le atuai. Ia avea pea lo walofa. E whai ma manu lauti o lo mātou wola au I luma. Ma le whaaua wina o au whiau. Mātou te whātua tua I le maliwa ke riso. O ia na walea. Maua ia I le ato to lo mātou whamangalo inga. O mātou wāla au le nei tae au. Ne ali ie, se e whamaise, ma whamawhana whana I a tau a mō ma le whanau.
Ia e alofa I le afin. Ma ia umaia e la ua fio. Manatu fou. Ia le ngalo. Ni ngā luenga le lei na whaia e le tamai. Tonu a. Ia le ngalo fo. Au mea lofa na e tuina. Mo lona ona. E a pepele inai. Le tausia o whanau mai. Ai mai se o le tautua ina o au whiau. Talo le ali e. Te e wha mawhana whana I a inga tangi mai ala. O e o le mawhai o na au ai mai. I toi teimi o le tama. A o iai te tonu. O le nei vai tau le whaingofi. O le toi vai o lon tinga. Mātou te talo foi le ali e se e lo whaina lau au auna ma le tina. O e sa mafuta ma ngā lurue. Le atuai. Se e tausia ma leo ina. O la loto. A o whinau ma whiangai ma whanau a le atunu. Ma o mātou a inga I le taita ia. Taita iatu o lātou o nganga ia te oe. Mātou te talo le ali e. Se ia e whaamanuia I le nei pōtuputonga. A whai foi. O le a mātou whesua fia I le ngona. Pe mātou te tuina foi I upu o mātou vale alofa. Mātou te talo la vale ali e. Ia whai lea ma whaamawhana whananga. Mo I mātou. O ola pea. Ai a māwolunga pea lovi inga le atua. I le ola o le tangata. Mātou te talo ai. Tō tele I lātou. O e o whinau ma whaingi tāo leo langa. Ua mātou leilo atu. Ai te talo. Se e lawe ina au whanau. Se e teita I atu ola o au whanau. Ma e alofa le li ie. Ma e whesoso ni ina. O lātou ti ngā, ma o lātou maftianga. Whengai foi, lo mātou tunu. Ma whanoa noanga, ona o le whamai. Ai mātou te tāna. Nei astasi e suru I aili tangata ola. Ua nao la ua fio e au le whamalo longa. Ua nao la ua fio foi. Mātou te maua I ai o leo. O te talo, ia e lofa, ma whesoso ni ina ngā ruenga whesoso ni esi. O lo tu e nātu. Ina ia lawea ina. Le olo o tangata. Ia whai foi. Tonga whitinga o sa iri iai. Mou a au wha malo loi le atunu. Mātou te talo. Mātou te talitonu le li i. Wale nao I mātou o iai le neitai au. Whanau noa. Ai mātou te to e nātu le tunu whanau noa. Ma a inga whanau noa. Ono mawhutanga mo tu sia le oti. Se e lofa le li i. Ma ia e wha meise ma wha mawhana whana ina au whanau. Mātou te wala au foi le atuai. Se I tuaso. A mātou wha longo I lo fina ngalo a o mai. Ia vea lewa lea ma wha mawhana whana ngasili le atuai. Mātou te I loa atuai le malamalama o lo te tu. E ui I pua ngā e whisa ngā I ma le tangata o so. O mātou talu talonga ia. Le ali ie ua mātou wole ma wala au atu. Se e whaafafonga ina loto o au whana. O le nei fo Iesu fo. Ma ala le wala au ia Iesu o lo mātou o li ma lo mātou whaola a o le li toi tu. Amen. O le ngā whaafitai, sunga to ina tāpena ma whungaina I ang tātu tausa ia nei tai au. Whaawam tātu tāpua inga, e msaro le la aso o ma malwhaitawina, whionga pa ia o tātu o tua, ia te wala awantu po ia ua tāpena ina le vaenga le o tātu sauni, ia suwa ni manei mo whaitawina o tuspa ia. A mai alole na, ia o na sauni mai elo lea, ia o mori mau o tātu ainga. Ai na se tala fo le whaktua I nai lo tūpua ia
lo tu ma ia ina ia mana tu le taimi o fa tu ngaina ia e fa tu la fo le fo mai o fa le mai e tau na tatu tau ia so please be conscious of the time from now on until we get to the cemetery nearby 1 o'clock so ia fa tu ngia le tatu taimi la fa mo le ko la va lo fa tu wino tu spaia ia na fa wa le am salo le la va ka kai ia ai fu ma le va pena ia pe ona fa no atu le nga fa no fa te lava Our readers, can you come up here now? Okay. Ja, salo. Ia fisi engala titi la mon bainga le. No tanto. Ya la ufaitawina nai tusia pu lava mo tanto. Salamo selau maletolu. Ia e faiu pues fulu malelima. Se ia faangata mai ine lua se fulu. Salamo selau maletolu. Ia sa mercy kousu e kulta. Tusi momoa ole tusi salamo se lau ma maletolu fai upu e sefulu malelima se ia faangata mai i le lua sefulu. Our first reading comes from the book of Psalm 103, reading from verse 15 to verse 20. Whaafonga fai tawina o le tusi pa ia. O le tangata e pe o le mutia o na aso, pe o le funga o le vao, a pe o na funga mai o ia. Wa angi ma ia le matangi ona le ai leo o ia. O le toi lofa o ia e le mesa iai. A o le lofa o le li e mai le vavau lova lea e o antu le wha vavau ie e mātatau ia te ia. O la nami e tonu foi e o le whanau a la tu whanau. Ie e tausi i lana whiangai. O e mana tua foi ana polo inga e whai ai. O whatumuina e le li i lona nofo ali i le langi. O pule au au foi lona malo. Whaamanua tuia i le li i o tau ana angelu. O e malo losi tele, o e whai ala na fionga. O lo whaalongo i lona siu fafonga. I le mali tusi nei, mai le whenga fau, a koronito, tusi e lua, a koronito, lona mta upe lima. Lua al koronito, lona mta upe lima, e fia whaitawina mai le whai upu, e mua, ia se ia whaangata mai i le ono, whaawawina e whaitawina o tuspa ia. Wawa mātou loa a whai lepe tia no mātou, whale apitanga, whaale larolangi. O ia te i mātou le whale mai le tua. O le whale le i whai e lima, e whaavavau i le langi. Wa foi o mātou whioi le nei whale, o loo nau tele i le fia whaafowina, i lo mātou whale mai le langi. A whai foi e whaafowina i mātou, e le maua i mātou, e le lavlava. O wao i mātou, oi le nei whale apitanga. O whioi i mātou, o loo mawhatia, e le o na ua mātou loto, ina ia to e se ina ofu, a ia whaafowina. Ina ia to whatu moana ina le uvale i le ona. O ia foi, mo saunia i mātou, mo le nei lava mea, o le atua ia. O ia foi, o foi mai le wha maoni, o le nganga i a te i mātou. O le nei, o mātou loto tele e le au noa, o na uai loa, a o mātou o no nofo le tino, o nofo ese i mātou maleli. Ia i whamanino whamalama e le nganga pa ia upu ia pe o na whaitawina, mai ana fia upu ia mai e tumau i ante ia, o le vi inga o le whamanu mo le whanetanga. Nei māso malava e whaavavau lava. Amen. Ia, ua o le taime o tātou mō li mau, whapea e tāle whengai a tau wā mō, ia na mō mene o le whatue a tau wā mō, ia whaasosolo maria mai ai, ia nisi o tātou tau ainga.
ia e fia mole mawina le nei aso. Lo whaalalo lava. Vaa Iosefa Asomua Tiri atalanga ainga moa Asomua na whanau pena soifua mai o ia e le aso se pulu mane walu o piuni le afe i wasalau ona se pulu mane lua pe on sau sipsila ia e lunga wata ia lumai i ia ai na whamana vaina ne atua o ia na whi au mga ruanga e le aso se pulu mane wha o le masina nei au kuso lua ake mane lua se pulu mane lima o le a amatara o talai i le mama tanga mano toa lua o ia o se tamale lei ai fo ia noi tu fale le lei ia ai wi lea o mafuta ma failo ma ainga o maua ma whanau maua fo e whanau o to te le ai tamai te le ainga ia o ia se tama alofa se tama anga malu ia tama walalo fa ma walalo e ui o se tangata le ava fianga le nei o langa ai o ia o se tama alofa fai whanau tau si i whanau ana whanau mai ai le tai au le fitu tai au se ia maana maula tau matua ona tua maana vale se o tua lua po le fitu po le valu le afi wale tai mide tau lu mai ai matua i le whamu ona tu ina atu le wala tu whanau ai sa e ura na Facebook tiro ai mea fast support malo si le fast lo ko olua e le fia whaaloga ia le si o ko fige no whagengi lupe matasira na nai e le fia whaaloga pe a makarahua o ke fast malo ko olua kai o mai o fo mai ai lunga e vai o he kei ro o ki ro ki ke ro fongi o le o fa la wi lo fa o ka no fa la pele ka no fa la pele ase ka no ka lo fa e nga lue e le ai se kala e le fa piccolo nga lo fa nga lo nga fa sala la fo I lo ai ma so se kanga lava nga ke no o mako ai nga kwa oi e ai kanga ka mako po e ngo fo vai e le nya ka ko pa ra va ai la ko e o fa nga no o la nga nga le fa a ngo fo mako fa le kilo ko o mi fa cosa le mo e le fa mai se si era ko e mo ai alwa e lo ko mani
koso le la pisi a inga i luma. Ko i koso mai pinga pisi kua. O ka se ngai ka ngaka loko a loka whasara lau. Oi. Oi. Oi la upere. La ka olua au le lei a te ka olua whare ia. Pai mai a whare nge au le lei maka kia. Sorry a se mea au le lei a waa. Ka pese o ka olua. Pake i whaka uma waola i te mo wha. E alofa whasara lau e whaka onga ko whawhinge. Masa si onga ko whinge. Mai o kawine ili. Ka mani a. Lea se kau singa whakawa. Lau ko otua kawine ili. Ta i mua. Sa mea. A ola. Pau se mea o mama whaka. Ai o le mama whakanga wana ko olua. Tui te a pensa polisa se. O ka se ana whala o ko olua ia ke ao. Lo ko olua ke whai aso i ai. Maa se kai po vai. Ki ngā ngā wau iau se vai waa. Pea o se vai. Waa. Pea o ko kingi. No korua e wau nei nopo, whio ku oi ngei mea. E ka kau le ka ngā mea, e vidi ka ngā mea, e whawhuru mako e koe kuka. E vidi whai le mau. Whi au uma whaki ngā sauri a se mea o kou ki ngā siri au au lo korua. Ba winga kinga. Winga kinga ngi po winga. Ba o mania kinga e pe so ma. Ba lo kuia oi ave Yesu. Mo fele mo. If you're so big, I go down for cover. It's all right. Oh, it's the open for you. You can come. You can come. Have a smoke with me. Have a cup of coffee. And if you want to sleep with me again, come on, man. Come on, man. I won't wait for you. So, Paulia said, what about? Whare raro ma whai anga o ka le nge pia. Si o ki ngā. Mam. Sorry, mi ma whai ngā mai oe. E oi rau ngā mai. I rau ku whi awai as mona muna o lak pele. Kali e rau whi ngalo. Whamangu e lea fua i ki o e wha fua lolo so i kua. E se kai mi e se kai ao. Falo ko ke lei ngau e mera whapega whai iso. Wako whapega. Ko la pere wale papai anga awai kai. Whamani a. E maua pe ka koni lo kere. Wale o sae. Ko malo lo wha amai o kina. E le sua whai iso. Amen. Mori tafkai mare langi kusa mangi kaya pou kako kaki kaya mori la papai taita ni kore ina kua kako koko ni nei vaana kaya ongo le usolea e kere foi sa umon mak na kake o ilunga le kan
Oa, kua ka ngu mai ang po. Paule anga ke apa pekai dia kua bobo mai. Anga le male usole. Wile. Ya ala mon mau. O le usole. Ese penkai ya. E lo skanga ka pangale manga o pangale mo se pisa po se a mea mako panga. O so perewa. Kere nga paka mama e mako panga. Ave bes. O ia po wa pe al kamiti. A ka o pe mako panga. Pero será ko anko. Tao ale kai me fa wai ba. Te ka o sera ko uso. Pe e fa ka fai e ka mai. Kongula fai nga kanga ngalo e kia. Ma mafukanga fo i maleri inga wo o ki Samoa. A kwa o kwa le o va akusa maleri. Ova mas fumo ku kausanga. Pero inga foi male usongi. Tu esu e mai yale me maki o yai. Ka mo ko o wharenga ruenga baku wale. Au. Le usole a makamuli e ari kai. E manga o whangale e baku se ringi e o ai kai. Upa kako kao kai. Dawa mai ka mai. Ea ka mai ke o whai whangare kupe avere ngā ruenga. Kupe ngā oi. O lau whangau. Ai musu wā. Nō anga viri lang whangau ia pia. E se kupe angare mo le kupe. E le sau waku wa umama i kai. Inga ngā ruenga. O ska ngaka loko a lofa. Rema whaing whangaronga kā. Ia Paule se mole mau ava aqua ia ngai wa kele sia mole mau umi ia ranka ke safari dunga kai va ele kele mai ia o uso mo fangau kelea sa ngere manang fangau pengweka manang fangau ia mesir ka mafkanga i oila ufale kalunga e wak lo inge manang whangau. Ia mangwia lo malanga. A mangoe le riire. Ia mangoe ke. Wai. Ia e pai ui lau pesi. Mo onga pa mole a. O ka ma vai dia. I mo onga sa moli. Sanga jalo sanga chano no. Ata sile nei olanga, aole nei, uamala awina oe o malota uale o mamo, usue, voi atu maletangi, mana tua ainga lo fatali, wala winga nei oe le tupoile langi o lau penina, oe lau ya, pakai lah bal. Boleh abang go. Ya ono le tuli tatu tai ya tatu no le nganga le tasi o le ua maua ya tatu go le tai tatu mui mau ya wa ole un matua fa na wo
o som tu fa fino va ia vese tala e o ma tanga foi mal tama e pupuas tala i Samoa o matu fiola i fo matu laiti au fa solo mai fusu i Samoa o va ai e pe nu o manunu ma malufilufi a tala la mai manunu ia o pana mo ave va ai sau fusu ia na tala mai ale manunu fe la vai ta milo e fai mai vai ai lo fa o sipa umana ia o se mo mau pupu le maftanga male to mai vai Samoa o no le taimi a o le tau no mai New Zealand ia e fa talo fa tu se anto se anko vai tau ia la ngale mo te mo i tu e au le kanga lava ia whenga luenga i kamaro ai i wha lava o ia vele ta vale au te mo i tua e hao mai lava i ma futa ia ma waa ina ua maua lau lai sene e lua masina na maua lau lai sene ia e se ia waa mato o e piki langiangi mato mai martina ia tau a mo maleu so ia mua o se laveanga te lea lavea e vi ia lea tu mato feola e tau nu atu leo au umana tau o umana fsilingia va ala was fa na uma tulanga uma tau ia va o le meo foi le loto e le matua va au tau sanga na ia tau i leo tal tonu e maleo ia na faile o le matala e se meo se fulu afele to tongi ele ta vale ale o le ona ta vale waleanga ia no walu le masaini pepa e lua vai aso nga kong mai lima suka la ya va sa mai ya ule tong a bank la tipi ile na ma fa ma vai ma vai pe mingi nga lua na ma tuli le o va mal fulu tau sanga o movi la lo histi ile tama ya fa iva te le video tolo mai son malu ole ile fa kwa me nga ko fa ole mai ave ka me fa le ile usala le kongi ia o fai ua fiu o to tau sa o tama ia ba ua le lo lo fai lo na fa la vela e telas fi mo le mau ile mama ftanga maltama ia va ia manu ia lo malanga o stangata e lo tolo fa lo wo mai wo le mo va ai fa fo le matou fa la vela vol matou ai ta lo fa o te mana tu ele lo to ni tama pele mo e va se meo sanga meo le matou ai te ai e ia va esa vali e sa o tamo fai se fe au e ta uma ia hilo nga le ma se mea o i ma fai e sa ilinga tahi e tu inga tulanga pe o telo tatou ele mau lo sa o nga le sa au le nei tama pele ai le sa o nga nei so o le sfala vele ai e va ai e ia va tami mai tu e fai se fe au e au wala mai lona so ni se fala vele o fai ia va ia manuia lo malanga fa manuia foi ni nei au fia mai se le sunga tai so i fu mai na manuia God is good. All the time. Yeah. Ataro fatu le. Pa ia male malo le afia. Ai mai se le sunga whawhia ngai ngā malatu. La fatua. Me se fui a inga na lua. Ia, ele toi te this time se upu. Ai ole a vai atu rosi na umole mau lai titi. Ile ma mafutanga ma se utuangane. O lo ingoa, o nanai lupe matasila whanene Asomua. O Vaa e uso matama. O lo tamae matua. Ai lai titi le uso le tama o Vaa. A ufa ingoa ina la Vaa. Mata imua, o tau i ta imua mati i. O uso mo tuangane. Ai sea.
Na mātou whana nau mai lalo le whale tasi sa alua whata. Tanga I fo I le aso whanau o wa. O wa anu whanau le aso whalo e uni. Awa una o whanau le aso rufu ruiva o Eulogy. Toi titi a maasanga maa ua. O te mana tua le talasi o tina. Ka mato no foi sa alua whata. E tasi le mato o ngā umu. Na olo te maa lava ma ti I sa o la e o va ai. Na ola ua lava le auso. Mau te no fo whaatasi. Pa mai la le tala lo tina. E te le manawa o nesa ia va. E whapia fo ia ia te au. E tau ave lava la manawa ma tau tua le matau ainga. E hoi whatutu le taina pi whai mea ai. Au maha matua, matuta maa, e hoi ka muta. E whaso so o le pata whale alili o e whai whale. O le winga lau lau tala. O si o tua ngane lea. O te le tau ai a waa. O le wala awa o te wala awa I o pout. Pout. E se le klo o sol mawtanga. O sauni New Zealand. Pawa mata mawtanga. E se le e pio sa friend. E pio sa wo. Le pio sa tuangane. O taimi uma tele o aso o te alu. Dona fale. Po wai fo sisira ai ngota wa mo sa mo. E va ai mai asi o tuangane pula alo masiva o te lat. E se a po te prese me o te maua o te alu atu e mono atu I ala ua. E pai loa I lo malofa fatua fine. E o sin maa inga. O so uma. Ki resi masi ma le tau sanga fo. E me ma faina misi vaa. E mai se la wa le tau sanga fo. E fai ki resi masi a tau iri tai mua. Ai fai tau sanga fo ia te a. E le ma fai e ai lau tau. Tau sanga fo uma. Wa afo I te wa mo. E o mai. O lo tuanga ne. E sere mawhana whana o matou mawhtanga ma tau wa mo ma wa. E o ia tau wa mo. Te tau olo uso. Tau wa mo. E se whai mai a o e au le leiva. E se whai mai a o e au le leiva I lo tō ruama. Ta masani a ta upu. Masani a ta tala. E sa o e. E au le lei ma mau se o tuangane. Au le lei va. Mahalu lo tuangane lo tu alofa. Lo tu mawalalo. O te lei loa mama ftanga. O te lei loa pe ita va. Te lei loa. Tau sanga fau uma. Alua tu lo fale. E whafsana I matau whale ma. Le sunga whawhea ngai ia. Ia wha iwa malua. E ti ngāre mawhi time tau a mo wa level po. E mana o la vai alu whamanu I tau sanga fo. Ma whai atu. Au e te alu se I o tae au. O la awa tō whawhea ngai ngamalo wharitua. E tau a waa. O lona tamā po le hale taimi alu atu ai. E toe ala mai as toi ina o whaiva. Ia na alu loa lea. O ka se lewa na alu mawa ai atu o toe ola mai le mōria whaiva malua. E le mawhaina ngalo ia wa ale anga le leo. Whaiva fo I malua ia la ua ma tau iri. E wha matala lava ia te au. Ia nei tu la. Talo fai. Tau amo.
ai fo yati nga o talinga e te watu wale se va. Te le va nga oe. Se foi la e la tu te pese ma e tangi si o te olua. E se le o ona ni mea. Se whainga tanga. Ni mawhana ma mawhtanga si o tuanga ne. Pa. Ni me mawhaina whangalo oi lo mawhawhau. Ne mawhai. E whai o tuanga ne moni. E le mawhana whapesi mato mawhtanga. O nei no nofo ala to ila logo. Awa. E se mawhana ma mawhtanga. Pau foi leo se tangata. O lo ainga. E le mawhaina misi e pa aia o se whana loto alofa. Wale a whai ala o tala si o toa rua. Wale e so ainga. Wa alu lo tua ngane loto alofa. Ma foi na whangalo o ilo ma whawhau. Wa umala mure bau. Wa tele lava. Mole hava noa. Manu ia tele le aso tuanga ne. Ono no na suafa Yesu. Amen. Atara whatre pa ia o sauninga. Sungai whawhianga ngā mora to whatua. Pere pa ima i maru wa o pia. Ia, te whasipa lua puputi rua. Te utuka tua ngane. Opa. Sawa vana. Sawa mna mai e whanga. Tamatu whina tama. No ona te mai matanu fo ia whaiva. Masandi le ia whaiva I winga o tangata nei. O isi aso. O aso umbara wa te mawhau ia wha. O aso iongo te tongi. Pai mai ua pa ulo te tongi. Vite lelo ne tawa pe a. Pe whawhia. I pa ua tongi whaiva aso uma. O le si mea. Ia mi o lo tuangan. Po te o te whia alu ngā malo. E le kalia sa upu. Kaka pide mumaro korofa. Mako sifi mako fali. Whangaronga lo koro al taxi al si palangi. Ala kua wafa o taxi al wai kuli ma leo leo. Kule ma leo leo. Wo o ka moto wei ka pakura. Angale se wai va ka vale kua. Pegi woki. E ngoko a pa o ka vale mere a al pomo dia fasa mai. Ngara ki me nga. Ia. Ko ore sias awa umon ma ko ainga nga ve var fa besingonga fa ka wa va ka bo o ko ngebo uso o ko lo ngonga e sa lo ngo ngeli pon wa ngi me sa mo ile sias ma ko fali ka ki ku la sala o ka foi va lo ngo ia les voy aso ma ko go foi ese ngi ko ngangi Whape ngara ngā mio whai. Whape o kia ka ingi pero whai si pēa. Ai paua o ngā winga. Ka kai pei a whanga o mako uma. Kausi, whawhanga, whai mai melei. Ia le so ia son video ko kia poro ko foi leo le sa fa mako lo kula mako la ingun mako ki lunga lau mako vi sa ma le le ke al video ke kia kai mai o la sa fa ngo lo ko lo ko ia a lo la loka
Okay, koro whaari wha. Alai ku ka mālo ki kiro mai maka. O whako lau kau las whangai a wā. Kai o rara bea whai e. Ka wharipunga lo, ave o mai meo taxi. Ave o mai meo taxi ne koe awika vai e a koe ingaria. Ine ngaro si o kua ngangi wha fiu loko. E fia me i ka kai whai ne ka kai. E fiu a oke ne ka kai me se kala. Ma, alo whakera kia ke oi. Manguia lau maranga. Ia whawhakai lava manguia lau su. Nea, nā koe whaopopo a kusai fo i mare. Ngā lero makuangi ei. Pio rea nganga le e whangarung kā kere a mako. O uso vaale i Samoa. Ia o koi sungai ara e rua le nko a kaungu maranga po. Ia, e ngongo fo i Samoa. A o wakofura ko umare sala i ngei i le ave kā vale a. Hale paua me ole fia i rori ole ingoa aso whanga. Ia, pera o ngā mori mau fo i e kusai mare mako. Ia, ole taxi. Ole taxi a ma ua sa whain ma taxi. Whako au loa inga wa rin inga wa whaafou le reising. E whaafou aku ai a foi. A reject. Ai koe ia kau kou bounce back le me wale kalia. Ai whaku pe e sea ai kau minga usala. Ola ia pe o anga e kulanga nga. Whai e saunga le kikiro. Ola ungoa, ola waso whangau. Ia ole ngu mela ole laisenge mo. Le ia uma o whawhake roi wa ai whai mai le o koi mai. Ai ale ka kalangoa le kalangoa ma va ale mak whawsanga. Ai mo me fo koru. Ia ngofo le ke waka ole singu mela. A whasolonga ngā lo was whanga. Ia pe o mea ngai ele ngalo ni kanga tau wa. Ia mare mako lava mafkanga. Ia pe o ngā uhoingisi o maskanga kai. Oha me whain mawhale. Pe o mawhale e whamauku maku ia lako. Ia po oha pe o mori maufo i e kasi fo e whangau. Oha sao whangai whai o anga. E whiu e wala au wa ala ka penga mea o ia o longa langa iare ngaluanga e whai. O whafo. Ka mino ai whafo. Au mako rofo. E lea i se sao whangava. Am kaua mo. Kasi ala mako maki. La kulia koe kaua mo e a foia. E la koe. Ia pio nganga ngā mako mafkanga e whai o koa whire mu. Ia ai fia lava e lea ima se. Ia le whau alu marangale. Le usonge ia. Kaula ia alofangia le kua mawasonga ngofoanga maule whangaro kausingi o ma iaile au ke siangu ia manguia kele ngi aso whafkai mo la vangoa. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Elele tua. Elele tua. Elele tua. Angalele ia te au. Moni whamaoni upol pese a. Elele atua. Ia i tātou uma. Ia aile i whaia se tala e tusai moli mau. Ile si o mātou tama. E mua ono o whaatalofa atu. Ile suafa man malo. Fia le loto malianganga. Ia maai e suilo tino o lo manuia. Na ia o mātua whaaleanganga. Sa vea whaaiva malfaltua ia lua. Ia ai mase fo le sunga le whawhiangainga malfaltua. Whapea ia pa ia male malu o ainga na lua. Ia ai maise o le ua mawhai ona tātou o whanga potopoto.
ia ona o le mole mauina o le toe aso o si o mātou tamā ia Vaa Fau Ese ti tulifau Asomua i lunga o le nefunga ele ele. I o awe le tele se mole mau e fua lava la o talanoa i le mamaftanga man tamā. Ia ai le whaia sa tala e mua na whaailo lo tangata. Ona e iti lava i alwaenga le lato te iloa ia o te iloa toa te lo tau mate. Ia o au o le tama le tua fine o Vaa Fau Ese ma o lo ingoa o Diana ti tulifau Asomua o te sau mai Australia, New Zealand, salua fata ma lufi. Ia o te ola ne tono lufi si o matou ainga. Ia wa matou e tasi lava le matou ainga i lufi. Ia wale aile tamā. Wale wan fai malanga mai wa ai nei i New Zealand. Ia ina wo awa matou al whanau liliu umasi o matou tinale na se mawai tu nei. Ia taimua. Matou uma nei umatua nei. Ia na whasolo mai la matou. Ia o atu whasolo ngal teini. Ia o whaito o lua man whanau teini. Ia whaftai na ia ainga ia ili alofa tia te au ma sia whanau. Ia matou o mai ai. Ia no saule o mafuta le tamalea. O ia e matita ue matou o si o matou tamā. E whaingata ia ona o taa o le tuangane o lo tina. Ona na matou feola. Sa umale ola le matina po se mele valu. Ana ile iwa o tausanga. Isa matou feola whaatasi fo matou angos ma anti. Ia pe e whaafengo fiona tau tuangane ma le uso. Ona sa feola whaatasi sa tausi matou. Ina yo matou matua ia Vanessa ma tii tulifau Asomua. Sa uwa ai wingo le tama lea e ese mai lava o ia. Mai i atono leno fo mai mfalongolongo mai na yo anko si Samoa ia masio anti a peneweta ia masio anko ia faitonu ia masavea silao martina ia taimua. Ia ese mai lava va ai lato malava. E fesoa ina ia peau o le vasa mamatangi ia ai nofo leva o Vaa ele o se tangata fatupu vevesi pe a whaalongo atu ia Vaa o fesoa ina ia matou te whaalongo o whaitala maalia Vaa pe o nau sau o whaalongo e ta o pikana a whape veseme o misa mai foile a ingo pikana ia o Vaa o se tamā e lima vai. A matou o mai lai nei, e tali atu lawa tamai le ata. Ia matou te whai atu Vaa, se o mai au tau e luma o tau e matua. Matou te tilo ma ai atu po le ale mei whai, ma se o tau luma. Ai wa lewa no loma o ai atu, lai wha alafi pusa Vaa. A wha solo na esi, wha o uso mana tua, maona tua wha fine il sikareti. O se o le winga whaanganga tau tamale, o na winga maalie, e wha alo. O le ala foi le ala ina lotu mai mahatou whanau, o na uso man tua wha fine. O Vaa ele ta ua matou o ni nephews mani nieces. E pea matou o whanau o na tua wha fine po mo na uso. O le ala foi le ina fia au vaenga o mai. I le tangata lea o Vaa o tangata e loa fai whanau o na uso man tua wha fine. O le ala foi le pele ia i matou i nei tangata. E ele vai tawina matou fai malanga mai e Lloyd Hastings. Matou mai lunga i Aukilani, matou asia mai sio matou tina ola. Ia no whamlanga i lelo ele tina ia taimol matou piki ngā niani. Matou o lea. O le tina la ia taimua. E le taina mana o istemi mana atu tope matou poloka male ina ia la i whaua. Ia e pe ia la Yesu me o wasu al matou poloka mal poloka tawa moma Vaa. Ia mal poloka matou ma tina ia taimua. E leo tina, o le whai mai ai Vaa antala. Ma laula na mata i tupe, i le mai, mai kako e pepe ari wha uma kulang poloka ma. Ia o winga ia, o le tausanga i on tua sa uto e whai malanga mai e fo i nei New Zealand, ia na o wasiasi, ai o te le toi fo i Australia. A siasi sio tina ia,
Ai no mana o lai fa muli i le ali le o no le ali le pe ya o a mato vol va nga e fa mal ai a mato mai le ali le o le mato tu ngani e talie e fai mato tala mali ai loa fa alo ya mato o a meto no fale e fa tamo fai ya va i o mato fai me la mana o ai sa pasui ya sa tofo ile e sa pasui ya la tama ia fa pena so se mea e tamo fai ya va ma ia mato e felo ai foi le mala tama i sa moa ile tau sanga le na o matune ia o le taimi mua na sa wai va ai nei o le na taimi mua foi le to e fo i sa moa atono o wala i o le ali le to e fo i sa moa ia o fa ma vai ma ia yo na uso ma ona tu fa fine ma fa na ia fa ma lulu atu na fia o mai lava ia va ia na yo uso i sa moa ma si o to fine ia ana o uti le taimi i o le mawhaiena a wai mai ia vaenga le sa mo i lo to yaso ia alo momoli mai o la to lo faanga ma fa manuia mai lo fainga malanga ia o se tala pupu atu lea ma le fa alo lava i le suafa fa pelepele o Yesu Keriso. Amen. He will always make us cook rice, and we will always ask for more. And we got a lot of memories about him, and some little photos about him, and memories about him, and little photos, and yeah. Father, thank you for everything you have done for our family. Thank you for cooking food for us. Thank you for cleaning our house. We love you so much. Thank you for everything you have done. We all miss you so much. Talofa lava everyone. I'm Ezra Van Giffen, Vaa's grandson. It is an honor to stand here next to my papa before he is sadly buried. Vaa was more than just a person. He made me laugh when we were feeling down. He was our light in the dark. He was the person who made negativity into positivity. The deep connection between me and him were unbreakable. I wish he was here for a bit longer so I can create another long-lasting bond with him. When my parents were unavailable, he would be our caregiver. He gave us so much, protecting us from any harm. He made the best kokalesa, so much that I can still taste it in my mouth. He would always play around with us, making sure we wouldn't be bored. It's unfortunate on how he died. Rest in peace, Papa. You're in a better place now. Whaftai lava. Good morning, everyone. Thank you all for being here today. It means so much to our family to see how many lives Uncle Vaa, who was also like a papa to us, has touched. Uncle Vaa was a guiding light, a quiet strength, and a warm presence in every room he entered. He had a way of making you feel safe, understood, and deeply loved without ever needing many words. Whether it was his stories, his laughter, or just the comfort of sitting beside him, he left a mark on all of us. He taught me the value of kindness and showing up for the people you love, which he always did for our ainga, especially my nana, his sister. Thank you for being a part of my village and supporting my brother and I in our sports. I will miss sleeping at your house and smelling your cooking from the time we wake up until we go to sleep. We never went hungry when you're around, Whawhitai Uncle Vaa. You will be missed. And so will that chicken soup my mom and dad loves. Now you have left me no choice but to pretend I love my mom's soup and everything yum that came from your kitchen. Haere, haere, haere. Moi mara Uncle Vaa. Ia manu alo malanga.
e msalolo o toi alo tātou taimi, whaasosolo maria mai. Ia e manatu fo, ia ua lewa whaangase o kou sa whailano. A pea e tuane I lunga wha mole, e say hello to the person sitting next to you, whakarofa iai, ia mapasi aku iai whire mua o lere. Ia, and lere ko kuange lunga e wha, ia. Amai oia. Kau pasi o ina lane. E whaatai nama. Kalau Pak payaman batu dasu, kalau persungan kayu samping pet waktu ini masuk tua, kayak ngangin lolo, aku yang niat dan man saya yang ngeluh. Ini yang makasihkan, yung payang ini yung yai kalakan mari. Ayaw masih lebih ngak. Wow kan Maria po Samoa yang pana pasabala. Peplo karena jangan kamu. Maga mameli sa skonga. Sa keu lo kongala uma. Kalau kongala po pas. Yo mala keu ngai. Solo kabar. Kikiro man. Lo mai se wa finge akawamo pe boy. Wah, ini kalau jadi kuat juga. Tak tahu itu. Oleh kawan itu kiri itu kan. Usah kakak mau mati juga. Oh rom. Manusia. Kakak lo kawan mau. Ya. Macam mana itu? Kali itu malah kawan. Lau umay ya malu. Kuat pun kalang orang kawan. Oleh Maria. Lasi la fia leva. Ole ando aku la ido ka wamu. Al mengo ke kilo. Au sama ka. Ya. Ole apa uli le uli. O si fia apa uli o ke wi la. Yo. Da uli di ma. O ku mo o ke kilo kwa ila no se vai va ka no va pe o ka pio la e. O pasa ngale ka wamu. Ka mo se e anu foi e sama ngaka o meskus paia ase kamai o leo mai la papia au o mai lo ma ngaka ma pakaro pai ro ta kuia malo la ko le ko fa ta ko le so mai lo ba o ka o mai ba fa ke o sitio ka fa se ko nang ya o si dia se me sa wai me ka mo lu filu o fa pe o sunga lu eu fa sa ko mo ma sunga ku sama ya la wai la ye ya amba ka mangal ma sangi ngamal ko ina o ba ya o fa ka mo o le mo ro mai e ke wa le o ave ka ka ya anti pe ilo ko me ka mo vai walang umama mo iya danga o ke kam e ke hampo o va sa o wanga wo ya pe ye fore apare yo ya ambakare ngal ma kanga me fa pe nga o winga ngei le pe o kal ngo ai de ke lo mo ma danga malu ele kai nga pole va ai se me pa u me e nga be va i pai me ye pai ala Mari po il fa ponga le fa long long. Lima vai vai is kamalo ye mo. Ala ngai yoi. Ya la pa wa. Ai long ngai e la man kupe ko ngai yoi va. So se me.
A fai karuangan makuainga. O whafoa iei ba, ki siu e walau iei, i le ai, uku mawa. Aga ua, malanga mai le si usa mai samo. O kere o mawhawhau winga kalangoa ba, e papea. A paisa kalaba, e whai ia, i le ai ala si meo kilo mawhau. A ka mesi usa masori. A kolka o kari aso. A koea. A whai kalaba. O le kara le whai nge, e wha umakai au. E ke fiu e wha kari se kai leo, mai se kalaba. A le whai ia. Ia. Ke manga. No fia o makia. O ma kanga o mopsia. Ma wia pe ngai se ko ngo fokasi me o kapka. Masinga vai malunga mo lungi nga. Awa mi o ko sa pia male anga malu. Pe se lupe o asa wia kapa o fa ba oi wa mali liu koa wa mau mawai ya kenga kau shopper ma le alu malanga sa amen dai malaru God is good. God is good. All the time. Ja, tonu whawhongam se sila le tua le tato whaitauranga nei tai au. Maurunga pere ngā le tua le nā rofa maronga ngā leita tai melo soi fua maro nei ola. Pate toi mori mau toi aso le tamani a wa ai runga nei whunga e vele. Ia suafa maro tato li i esperisa whaataru whatua le sunga tata. Matfaltua pa pe kole so ina matfaltua ya tula ya tue fi fausi na mole mau se tala titi le tamaya va pe no to falungolongo o va askanga ka anga malu loto mawalalo loto fa mangalo o va askanga ta foi lele ma to moftanga ele fa ilonga ma to nga nephews po nga nieces e kusa mama ko le levo va o va ai mga mia se pisa o va ai kausi file mu ko ngara inga is a peacemaker ele ngalo a mi o le kangaka au fa kwa fa ngaulo o fingele o vinesa ma chantai po fea al wele kangaka ka fawai e saulo fale onga e sawa kasi iro fa ngaula onga ya ki ngafa ko kawa mo ka meki pa u ala fa merkala va se o e peo pikafalo ma fau o kala yo pikano pikafa e peo nga meanga e fai kan feu o le fie nga io ye penko falo mo mal moto mani a sang fala vela vire ele skanka fo le e alu e fie kongo me ia o langa ku langa e ku fa kasimako ma uso ma ku fa fingi o skanga ka ka ave sak falo alo ai fa mai ya kura ia le wa rai lua po savea e kusa umaka ko ya ka ke iro fa pe ese foi winga ni kangaka ese foi lo winga va se foi ya kala le alo fo va ilanga inga ilanga ko lua lang fa ngau bang kwen kids au ngofo ya va am kawa mo lu ka sang ka lo ke ko ya lu skalia ke minga ia ka wa mo le fal mai e la america ka fale ya so umma la amer fale ka fal mai a vela so me ayo vile anko ya sa lo vela ka me ai yan ko el am fores kam ma saul fale
Sau ai, whailanga me ai, koe pakil me ai, koe alu mangi whal mai. O le alofa muti vale na stamai langa a inga. Waku whainga koe kids. O, ese whainga ka mo ka ngaka la e le alofa. Ki ngāre le la vai wheo waa, ai maika maiki e kua runga waa. E kua runga waa, sau whaise mea ai ko kua laisa penka ue ka maiki. E se whai ko kua laisa le lei o le kanka. E o yanga supo pea whai. Ia anko waa, ia uki kaimi. Kele le amak fia wha mkala kama whakama. Ia ranga re lava kaimi, ia pau lava se auna, ia alofa le atua wha noa se no whanga mo oe langi. Sau staimi tato whelo ai. E le suafo Yesu. Amen. Ila ulu pe ua le leva mao atsalo fai la upe le ua le iloa Paangai o teine o loanga solo o matai tilo le lo sawai Patai lava Ia e mua na si ile vi inga mal whaktai lo tātou tamai le langi. E wa ayatu o lo mawalunga lava le. So i fua manuia, e sungo whapea ngainga mo la whalitua. I ni mamalu a inga na lua. Ai mai se wō mai masani. Pa apea le whanau o mawhaio na poto mai. Tātou te whamanatuina. Na luenga le leima ni taimi whaalele le. Na tātou mafutai tamai a waa. Ia olo ingoa, o lea whai tūlangi, tii tūlwhau Asomua. O au, olo tina o Vaa Lasi. O Vaa Lasi, o le tua fine lea, o Vaa Iosefa. Na o whanau I foi lufi. Na wola I foi lufi. Wa lewa na sauta maa lea. A o na ngaluenga sa whau tonu o matu ainga I lufi. E whaalungu pēa I lava lona ingoa. Alwai, le liwa o tinaya ta imua matamaya tuato. Mua mai le vaenga matua ia, ai langa wa o le pepe o le ainga, le na mai muli ai loa. O sau, o ina sa mafuta tamaya va. O la ola tupu I foi, sau pe whako as, fululua su kolo pausanga. O mai taua pe ai, I winga o tamaya va. I make kalie. Ma ke fia. Iai taimi e o te alima ko tina ia ta imua. O na whaale lengo o mātua le whanau. Ia luaru sau waa. Ki pupole. A sau ai diskalinga. Au ki whalonga voe. Sa oi whalkame ai. E iai fo iaso. Ia luaru ki ngangai lo waa. Lau kela I kiki lau ke aonga. Ai sau. Wha. Au kea. Ia ngi au sirivanga e. Iau sirivanga e si whaalava e. Pau whaalava e lea. Mai tau sa kakavale. Au. O kera I kawa lewa sa kakavale. O le ula langa I loa ngo uloai. Aba tāvale. Pa mai lang kala. E waku se siriva manga ia. Ai maa oi whaakau langa pusanga. Maa ola I mea whopa. Le whapsanga I matu whale I malmeua. Nga o ai ngā o mang whaakau langa pusa. Pa palo malanga apa. Inu. Pa mai. Kaungai olo au kakavale. O aula, nala vea e tāwale. Nala vea I ngat paka. Ma mai lan whale, o ke ki ngai aka I mua. E whasia, ale ngofu mela ka mai kua. O waa, e se whaanganua tā. Pei ona sang nomoli maua o mātu. E pei mā kou I langi whaanga o sunga tu fini. O ngor tangata e anga malu, e tau sa afia, e loto maua lalo. O tangata e le ngau ia. O tangata e le mana se pisa. Pau ale kaiminga o whaalonga iwo pisa wa amale o kele wa ama osolonga ika. Kaiminga le nka alo e whasingo te si o kuangangi ingo fumai. O nga kalo I foi. E o foi ka whawhama nisi o kuangangi ka whawhama wa ai social cycling. E se wa bea le aso saa o fasi. O nga kalo ai nga fufosu. Ia vidi foi leo. Ai alwa I mako mafukanga. E whaahali anga winga fia.
pole le ai, pole iai. E ku tusa umataimi umarta malea. O maa foi, o kaimi lava mau ke vai, e tala ngoa mai lava vaa o si o matutina. E ngā ke wha mangako mai pere la mawhukanga man mako ki ngā iaso ia. Ona wau, na mariulo tina pato a whai peri mo tau sanga. So wele kiki ala ngai memory o ke mangko i ngai ki ngā. Ai pei o longa whangu mai, o longa tā lai mai. O le lama futanga mlon tufine. Lea laina ia ise la ngona i malama lama i winga po e tinana ia so i fuana ia. A ole nei, walu. Pio le mea nā talu na maliu wa, ita i o loto. E le langona so fia. O na talu ai talo whai. Mua kule mako ki ngā. Alo le fo launga alo aku tamai ati isia. Ale wala tumana ia. O le ale ai fo isi si e toi talangoa mai le matou tina pe a whae waibala na o ngā. Ai wei lea. Tātou te re whai al whina ngalo le atua. Le atua au mai le ola man malos. O le tua po ina te toi wala au wina i tātou tai tasi lona lava taimi whatu langa. Waa. Sa wia o e te alu. Ia maua so nufu anga i le langi runga. Ala mātou te nofo matalo. Ia maua te wa momat whanau. Wa petina ia tai mua. Ma lo lava ke orki ngā loko. Ai ia maua kako ainga se ainga piar pangi. Ma se ainga fia. Wa tai lava manuia le tato. To ainga ne yaso. Talo ai ona le ti o tele time ia le ala mo fe ko yo kuan mo ngai le ko i se aso fa pe ko e fa se mako kala i ngal mako angu e le ala wasi le fa ka se mako moni mak ya o mako o mako kama le nga moni ma mo ko aka mo me ngel va veau o kera kai ia ka mafai la vai se mafai ia o mai maka ma o ngor ko la si vai le song aus ia ngi kai mua se fafikai aku ila sunga kai fa pe ale malo ai malua ia mani malu ko ai ia o mako o isi pele ia ankova ia Ola wali ia nga ulili ua mai Samoa. O makfeola mai Samoa. E ka ul mako anko lea. Ai lei ma se si o mako Vaa ai. Peka. O hau saliliu mai e ki ngā ia kai mua male ka mai sa vea. O usa mua mai. Nga usau. O le keimi mua nga o vai lo anko lea. Fa pea wala o kama. O ngai kukusa le lei folinga. Paul me se winga. Ngolo kama e yanga kai minga o selong koko au anko file mo wa ele skanga nga yo yanga me ya ol makuma fukanga la malo anko po fea le mema ke kami milo solo ai mangele ma e ma ke va ai lo Vine Street ma ko ma ko ma ko anko e ke ya wo Afrika vale o le memo mo ma ke ka mo ko ai o le Afrika vale e se ko dunga fakava le mo vai aku I vai ma ko anko o fo mai ya e fa perché il fo e se ko dunga fakava le fa pela kala kilo mai las e fa penga mo lo ingo va las wa ya e mo e fa penga nga yo nga winga ke yo fa me le me ai le na lo nga ka ke ra yo se urupua pe ya ole
o le puaa le misi le aso. Ia o se mambo e kawan mau kengi ma se peio winga ia o lo anko e sa o ke whaalongolongo e makiva ai oa e le alofa. Oa e le alofa lo anko. E me ese kei mo ke whaifua e le whale lo anko e ke le alu ma se mea ai. Io e mako whale kumu ipu a kaua mo o malanga whaangau. E ese lo ka ai. Ese lo ka alu ma mea ai. Io ke le ilo lape a pise ala un kaua mo ia lau mako mea ai. Io lo kua angelea. Awali ia ngau mai Samoa, ngali liu mai. Inga ua Vaa ai awali ia Vaa. O mawhanga mako loko, o ngā a mako Vaa ia Vaa. Pehi au mako Vaa ai ni mako kama. O ngā e pehi whai mai kangaka, pehi se mahasanga. Kusa lei, ia ia ngau mako kua, wa maka ngai ese fōringa. Ia ke lo whaianga le mahalo sit whau koro ki ngaro ka mai, whapenge whai umi, whai le ulu pe le ulua. Whanko Vaa. Ia. Peo sa umoli mapupu lea. Ai se whai ko se kala le wali i lea. Whai kai lapa ma le wangoa. Ia. Tai lo ma le wangoa. E i lea so le kausanga fo. Pa u kongo le kausanga fo. Pa u ngofo. O le lopo a umela a whai. A o le auti. Ai kaulo mana mako whau ka akare. O kuro waru kawa. Whakau. Kolo pusa pia. Mal paskele ki la po. O lo le ya me fia ka. Mala ula pu ngarfa. Ele o maanga ia sfai ko sang fo ko ma. Ele o nga. Ke la ku ra sa fa me farka. Ke ko malo. No pu. Ang nga ia la sa fa ko farka. Boat. Wo. O ke re fingo aso anko wa. O le ngo nga ma sangi mo ka u. Ia nga ia ngo fo i. La fa po la ke mi. Yo mai se mo se puse kifa. Vek. Renga usah maka pusa. E ke ka malonga ko rua mau. E si aku pusa ko lu pusa yang apa. Ai la ire mai ba. E aku lo mal anti ya. Fangengi. Aku fangengi. Kawanga wa ya va fa me lo va ma ke yo taure pa na fang. Mo ko aku fa la fang. O ngalang ka ro fa lai ko al fa fang ni yo ta. Fa si vai fang ni ko nga. Si. Mo o fa aku lo se an se fang ni mo va. Wa o la le fat. O se an ko le va. E ki nga kai lo ave ave. Ala go sa wa ku por ka vale. Mo fa penge me yanga lima. O pe yo me leo venga le. E o mai mo la wala la ka. O la kalo me fa pe lima ka ma lo la fa ko fa. Yo se mo de mo pu nga. Ya pa fa mo fa mo. Yo, malo tai mo da ngo. Yo. Ko la ese from kanan mo fuka ngam. Ako ba? Yo. Mo ni mau umaga ka fe me o ba ali le. Wa o ba ele anga. On me o fe ko le anga fa. O ba. Mai lo wala. Ke dai ka mo se pio. Fica firme com a nesse amor. Oh, é louco. Tem me amor. Que não coanga que me amor mas fica maco. Faz eu vala assim mamalu. Ama kanga foi papatsoi.
Ia leo langa ka ko sa mo e la le ni se vai. Ke la ko. La sik ingo ma. Ma ko inga le ala mai yo sa fai. Awali e wole na na wola. Mingo no ako. Foi só uma minha ideia. Ele é ingo. Ni falei ala onde i mong lewa. Ia e sa o mana ko me ai sa ma wa se abango. Esse da kula wala foi a kula wala foi ma ko ai. Foi mai ao que na casa são ai miki. Koi pa wala le usolo kama e dei makai. Ani makai lang hingo. Ba fa ese. Pe mai wala ingoi. Que de lopo feo le pa ka so nga ingoi. Anko. Ele ngalo. O esa whakamahi ai, ma anko ia whai kongo. I ngengi sila wai ke lolo iso le Samu. Ka ilo ai ia. A maluma, ma palasi. O le pesta le a anko i whango sila ho. Po ole se moni mako. Ele leide atua. I taimi uma. Ia. Ka ko e pupu wan moni mako. E fika foi dungo kaimi. Ia e mua nga. Ka wheroa ia kule sungal kai kai. Ai mai se a inga ngalua. Ia. O a ue pupu wan moni mau ili. Le anko. Ia. Basaro ia olo ingoa. O turifau Asomua. O lo kama ia kelea. Ia o lai sa mua. Ia. O se moni mau le anko lea. Le mafutanga. E nga uola mai sa mua. E kele Vaa Ilo anko. Ina ua au mai au le uso leo ia man. Ia mamoi. Ia. Te o foko Vaa Ile ka ingo ia va. Mama fkanga ma va. E ese le ia ngā ko sila fia pe ngo mori mau aku e ki ngā e mase foi uso mku whawhingi. E ese le anga maa lia kama. Lia kama. Ko e loko mau lalo. Ia me umanga le ko sila fia. Aol maa ua mafkanga ia. E va ai me lo va ia. E fa pea mai ki kilo me ke au fai mai ma lo peken. O me anga o aka ia nga ma peken ai bla ia mara kama e fai ma kala ma di be de ngalo e ke au le anko le ia va. Ia o mafkanga ia ma anko. Ia e pu ma mafkanga ngai. Ia se anko e ese le loko alofa ma anga ma di. Ia ko fulava ma ko ma e alo lofa i va e fai mea ngai va ia ma ko e fau kua o le fau kua ia mo le kama o mo kama fo le ngai ia anko va i se fau kua le olanga ia o mo le vanga ku le ava ia o ke kango fa kau pia ia va ok ia le la kungo foi i Samu ia o mea renga fai nga mama fuko foi Samu ia ma mea renga ia e peken ia makawa ia mai maro peken ia o ma peken ai mara o kama ia ra de o mako peken ia lo fide munga ia pe skala ia o nga o ma ko fanga wala nga uso fanga o ku fa figi ko fu mama ko ma o dia lo fa ia anko va ia fa kai la mo la go ia lunga ka ko kai. Ia, ai le whaia se singa muri mau pupu. Ia, o sola fo i mangaku.
unga o le ko se ai o le uso ia Vaa. Ia e mua ngō whakarofa ku le maluman pa ia o le kako saunginga le ngikula i sunga kausim kanga ruenga ia whaiva ma whaikua ngā kainge o le kawhau koinga whaikua ia e le ngaka fo ilea. Ia o le ngisi o e piko makukua le kako saunginga ia ulawa i ngisi o le piko i kiki. Ia o aunga ko e le whaise mori mau kaluai aunga o le kako kaimi. Wapea wala lau vaenga makua le ngawhai mori mau mangi sol whangau ia wala vai leo o mori mau ngi aso. Ia o ngofo mai o ia pe ia whai mai le rigi le kaungo sa whaisa mori mau. Ia o mori mau la ia o au o le e kosu kasi mako ngo uola i fornge la langi o kele Vaa i ngisi fo i o ro kua finge ma le sifei kasi o uso. O le longa ongo Vaa whangaunga. Ia o le o muli e ningai vasenga. O le ui e kongon mako wainga. Ia o lo moni maula i le mafukanga ma le uso nge iava. O se uso e fifiloi me le leima mea leanga. E whaingalavanga so i fua o le ngeila lo langi. E me le lei, e me fa le lei, e foi me piko sidinga le lei. O Vaa. O se kanga e paua me le fa mai kanga ko Vaa e leanga, o ngore ava. O Vaa o se kanga ka lo fa ia mako. Ai makele i o mai nge malkingo maliwa Vaa i kongi sa whake ia o lo Vaa i le se kasi uso ia sa vea silao. Sauria po e mako waka nga ngofo ilo maka i mo po e la aka. Ia o fa mafanga e fela ida ia la ko fa ko ia la o. Fa ko ia. Lo wa Vaa ngalu ia ki o ele mama ka lo nge ia lo so ko mava. Ia ngofo ala ile la lo e po e mako waka. O ke kanga ko la ilungo ngofo ala ngofo. E susu ngofo. O fa ko lo va ngai. O silao mo ko fina. Pe ia ka whalongo i la ukingo wa o le laso. E mai ia, pe ia ka whalongo wa o le laso. Ka whalongo inga. Ia, mako mai ala ia lea, al mama whukanga ma Vaa. Kele o mea oi, e manga kua ea, o le uso ngei. O le uso ngei. E spoio a ue le li lea. Aiango wa o ke la kiki pea. Ili mako mawhukanga ma le uso ia wa isa amo. Pe o o su ai kupere ila o le keminga fa kwa su kolu ia le maku o langa o kupulanga umar mako u Samoa pe o e ka lengi nga fo ai mele ku ia o ka lunga le o kiki o mese mele o ke a ko ngole sila fia umai kupulanga umar mako ala kula va afanga le fa pe o fia maua sanga kupe vanga ia skonga. E la ku fesili lo kwa fingo valasi wa pe ia mo ia o uso mo ku fafingi. Ai pe ia o unga ola fakasi mo fanga wo kwa finge lango wa we ko ki kupulanga mo fanga wo kwa finge. E fesili po feo ia ia le keminga lo ke la fi vanga le olanga e nga avele wa or kama kwa fa mai makio ma kiki ma le au mangungu la o le saumaru mai mangungu kupulanga fo. Ma kala va ia whakalikali oe a whape whai ingar ka kouau. E whasi oe pe a whapea. Ai, o nei loa e au e mo i a kalawa. Ia nga mako ola ia lea, pe kolunga i mako ka alonga i o. Ia, la a whai ingar ka alonga mua mua, o ke vai a kuiawa. O le whanu wa i wha perka malu. Whapea me le lima ia, whasi singo me le lima ia. Alo ke langa fu, e whasi ia. Ia pore ala sa ka ia ka komfai ai malo le au a mola makokupe ia e pule ile ira e le se makokupe mo wai ia pe o si winga nga e whamakala ko mama whukanga ma lusonge o le sauai o le lele ia u Samoa ia u le se vai inga o ko me ngi sila fa pupu so makalanga ia ngo fa aku ke sa ngi sila ngo le ila vale vai va pe fo e sa va pe o nga winga i Samoa fasi o sa ngi ko fasi o le ila
Ia lo ke mua ngai nga. Ele ia ko so wa yaso nga. Ai fa mai le ya ka ka fa ngal wenga. O lo mo lo ngal wenga o me fa ngal wenga. Fa ko ma ngai ala. Ia ma o mo uso ngai. O ngal wenga la. E makeo ku i fa ngale ia fale va ngale ai ka su senge ka ole. Mo me fa ngalo ku fanga mo me o pepa va ngale mai ila balava se va kun malu ole. Ma saunginga. E mal malo saungi. Aku ku ia ku la fale va ngale e kaulia le ako e kasi le red bag. Ia su senge lo ku pe mo le aso. O le finga ka i o lava i kemi. O kele la o kemi o ke alu i pese me ole. O le lima sfulu ia mo me o kokanga va ngale ku ilo lima. Ia nga olo ali makewi ku ia ku ko ale a inga me inga palangi le nga mia i o ko ya e kele la nga o le sila ke mi wa pe se me o la so a ko kaulia po se me se fulu ia mo me o kanga ia pe se me ka la me mo mai ai o le sa fa mai fore lo makeo ia o heli na foila ia o la ko le o mo me kanga pe panga ai tongi la lo le alia o me maliela sa lo le fa mai a sole wan ngal ngal ngi so so mo ka ngal kaulia ai sa le li fa mai a o ma ngai le la lo ka le mai lo pe ai la kule ia va ai la so ngai mai lo pe ai fa ko malo palangi ele se pe ia lo uso ai fa ko lo uso ia o la mo ku pole mo spela uso fa me lenga vili me la inga palangi wo polo kale alia ngo wa ango kelo mo me o kanga ngo polo kale la vai ga ngale ole e via la lenga fa ia ia pe o winga ngai ngalo e manga ku ai pe sa uso me se me manga ku sa uso o le fale ai wa ngai le se ke mi o lo fe o fo ai al ke mi e ke falon ka i ko finga ia kai mua io ke alo o fo le uso ia va porque le la ke mi o ke mangua ngai le uso ngai ia va e ia me fa pinga e le fale o fo ai va ai le alu ese va mal fale nga o ka vale o ke mi e fa wa ia va ka vale ale o la ka vale inga ku ua ala ia le nga le fale nga fa pinga le fale nga ko ngofo ai move ai le si fale pe o winga nga ia va ia e le ngalo o ka mafkanga e winga e se kas e oi e kasi al me lo ke mangkua ngai va me wa ngalo ia kia o nga ole mako sa o nga fai fo i le maliu o le mako uso le nga uma kaloi ngai nga la kuai va ya la e fai le mako sa ai kifa ku le o nga ava ai ko ngol mako fale fa mai va ia mako ia va kulo lima fele o le kupele o mako ngi wa ke i va nga le fa pisole o ka nga le fa nga kupe o lima fele sa o nga va alo ye io pe o me ma rie nga ko inga le o fa nga le wa kamisi ai winga ngai uso ai o se kanga ke alo fa maungi a uma ko lua ma la fa nga ia va ia sa o nga alu lo malanga o ke alo fa maungi ya ke oi ai vai se mo se alo uso la kiki ngai e a war ka mafkanga ke mio e so ifu ia alo fa manga lo ia kia ia o se mo mapupu ule o mfai nga mau ana ngi ka ngi gaso ia mangu ya lava ko inga sa nginga kai Lelia tua te mi uma ia mo sing vi inga le tua tai wa o le nei tu la wa fa moi tai la mo le ngo ia o wa nei o sangele wa o le tama to fine matua tama nei ava ia e pupu wa sina mo le mau e o te awan ma ftanga ma tama nei o te o ke mangkua ke me o lai kiki o anko le fa fia ma ko fanga ke mangkua le skemi la e ke po fea ya lo malo antile ka mo o ke fa kasia ma ngai ko finge o ke ngofo lai ku ai ngofo luma ya anti maku ala ke me la lai ave o lai langa lai singele ave le ya alu maka vale ke po mai ku lo anko ngele ya faster ko e kali aku lolo aku faster pasa wa sawa lo maka vale alai oke mai lo antila ka mo alu le oke lo anko le va fe o lai alu fasa sa ka vale lai kamiki con ka vale
Koe whasilau lang ka vale. Koe ke pa mai loi kua ia au. Ngele, faster. Oi, faster. Sili, ai, wale oke la lau anti ia anku. Ai lau oke mai au. Au le mawhenga ka, whilo lau whi alu sawa sawa. Koe whelo lau anku, faster, faster. Koe sawa sawa lo maka vale. Ai, o se ea fui. Si ngā wa onga mo kako, mo mese a kako wha, ngau ma kako iwa whia. Ia kausi le kula fongo lea wala Awa, meo kupu, ia, la vean maka vale. Whasi malo ulima, ai loka i ventizo lea. Ia, whai lo kalaga i ngai o uso ia, o mako whale o, i winga o neka haka. Sao lava kala o mamoli mau o ngai kamā, ki ngā, ia o ngai uso mako whawhingi. O ankos kangaka e alofangia. Ai awanga alofangia o ia. Awa kangaka e kumu le alofa. E anga malu. Ai ole alofa ia lo anko ngai mo le mako fale. Me se alo ki ngā. Me se alo ki ngā. O ke alaku uma mako nako loku i aso sa vili aku anti kawa mo whai aku oa whai a mo ngofu whale o au whai a ko ngā i mako whale vili aku lo atile a kawa mo au whai so me ai au polo me ai le uma whai Yang ko Vaa lu ia po lu au. Oh, noi. Ngo fia lo ai le wo le lo ku le foi pasko ngai o ke lo piki mai o fale lo. Okay, foi isi a sang ku. Ele o anti le o vil mai. Alau vili mai aku, lau lo fa ngā ke fonk. Ai sa o lei kalas isi o tuafin. E ma o le angapu ke mankua i lo anko le ole. E mativa i fōlinga. E mau oe le alofa. Ai anko, kai lava me uma o e whaia mo ma kong ainga wa ngai ai mangwi lava lo mananga tai lava mo no Kai la vai lau. Sunga kai ro sa minga. Lau sunga aiva. Kai fo le sunga il to ina. O mo so wa mo. Ei se kala wa va. Ai ngai ku. Ai ngova. Ngai ka pengu ngole fe ku se mol maua. Ala ai ngoka wa mo. Po ia. Kan ma dia leng fa kula nga mol ma wa ye la ma fa ba ale ai ngo ka wa mo le wo ku la e ko le va mal fa lo hal we o mal liu to o ma wa ya pengal tau e ti nga le oti le tio foi fai mai le tala le tus o fa pa u mai fo ele matatu matau wala au le langa o le tangata o maftia apisalo mai se ta fia oti e sui ai oi
Langona ia o tangata, ua mou la mafutanga. Au a mō, au e te whanonoa. E le whai mō tātou le nuu nei. Wa umana saunia pe on whetala Yesu. Ana le ai se me no nofo ai o tau. Po ua o walu ma sauni. O la umoli mau iawa. O wa se tangata e eseli tau safia. Pe ana mau e lau whalongo le nei aso. O wa se tangata file mu. Ai mata utia sa tu tupu ai. Mea lele nai tu o le ainga. O tau wa ai lai ai. E file mu e pei o le lupe. Ai ata mai e pei o le ngata. Sa whao ngai wa au tau suafa. E tuli e ona whaasalanga le ofisa o leo leo. Ai malo lo le leia ba. O le uta le poto. O le lupe file mu ai whai mea mtau tia. O le vana o wiloa waa. E whape fo i tua fine le au waa. E mai sol sunga ele. Tau si mtanga luenga e a whaiva. O le vana mato masani au o Samoa. Sa uta alo. Mata alo mlo uso sa wao. Ele au la kapi lufi lufi. La la leo le umi o le mato masaninga. Waa. Ea. O lau iloa au mena whai. Pau alea. O la se tā ua o le ase a noa. Sau tau tua i le atua e ala i le au whaingalu enga ma le ka le sia. O le atua le tutongi o mea uma. O te wha mau a lalo at fo i le paia i le nai tu o le ainga. A whai o le a sau tau sila le a uma sau tau wha fonga le tau. Malia ia. Malia ia. Le a se le anga o tau a mō. Lau tō masaninga. Ma lau tō mafutanga. Whale ia i le whale o le atua o lo tō whinangana. Pa tele lo tō whinangana. E mā ngalo e le a whine lea. Tau a mō. O le tama lo tua whine. O le pa au mai. Tau a mō. Lo tele. Mai tala dus. Tangata o le tua e le te. E le te ingo fie. Ia loto tele. Pa ma losi lo loto. Ia e wha pefo le whanau. Nai tua le ainga. Ia, paule o se mol mau le neas. O te wha mo le atua. Ia le manuia. Ma tō mai lona pule lona whinangalo le neas. Manuia lau. Sunga i taita, lau sunga i tau simutanga wenga, ma le whatua i alua. Ia, manuia fo i lau sunga i toia ina. Ma futanga wha lea o ngā. Ia ma le whatua i ala ia. Manuia uma. Manuia nai tu o le ainga. Manuia fo i le tu o le ainga. Tato whai me fia fia. Ia manuia le aso wha aftai. I le suafa manumalo o Yesu Keriso o te whaatalu whātu i le paia ma le mamalu o le awhia. O le awhai sina moli mau a wā le mafutanga manitama. Ai o le awha a Piritania ina nei sasi se upu. Good morning everyone. Thank you for being here with us to celebrate our dad's life with us. I am Benewita and I'm the middle child of Vaa. My dad was one of a kind. He was not perfect, but he was perfect for us.
My dad was a man of strength, wisdom, and witty humor. He had a way of making us feel safe. Loved and guided without many words. He taught us that love is shown in actions, in patience, and in faith. Even in hard times, he carried himself with dignity and grace. What I will remember most is not just that he was my dad, but that he was my role model. Kind, hardworking, and deeply loving. He gave us memories to smile about, lessons to live by, and love that will never leave us. Today, even through our sadness, I feel peace knowing that his journey was complete and that he's now resting in God's care. Dad, thank you for being our anchor. We love you and we will carry you with us always. Thank you. Good morning all. I didn't have a speech prepared. I was going to chat GPT it, but I'll just, I'll just say what I'm, didn't expect to be standing here so soon, and it's hard to put into words what it feels like to say goodbye to someone who meant so much. Dad was one of the kindest and most humble men I've ever known. He didn't need to be the loudest in the room. He led with quiet strength, and he was always there when we needed him. He was always putting himself before others, and he adored us girls with all his heart, and especially his grandkids, and his princess sitting over there who would always boss him around, and we would always have to stick up for him because, yeah, she's just bossy. You could see the joy in his face every time his grandkids were around, and even if he had like a 2-day bender, he always had energy to cook for his grandkids when they would come around. One thing I've heard a lot over the past few weeks is how much people are going to miss Dad's food. And I think that was his signature thing. He was always in the kitchen cooking like he was feeding a whole village, and Mum would always tell him off for cooking so much because it was only the two of them at home. And she'll tell him off for the missing apples because sometimes they weren't returned. And then once he was done cooking, he would he'll call me to come pick up my food, call Weka to come pick up her food, and then he'll start handing out to the neighbours as well. He also would call Ngele, like he said, to come pick up food for his sister. That's just the kind of man Dad was. Even though they didn't have a lot, he was always willing to give whatever he could. It hurts so much to know that he won't be here to watch his grandkids grow. But we're thankful that they got to know him, to feel his love, and to carry his memory with them. Having you as a father has been one of the greatest blessings of my life. And you've taught us through your actions to be kind, to be humble, and to serve and love others deeply. Our kids were lucky to have you, to have had you, and I promise they will always know who you were and how much you loved them. We love you always, Dad. Rest in peace.
Greetings, everyone. Thank you for all coming here today, families, friends, and all loved ones of ours. My name is Vaa Iosefa Asomua. I am the baby. I'm the youngest sibling. This day last week, my dad passed away. And throughout the whole funeral process, I was trying to figure out what I would say today. Trying to muster up some words on how to give justice to my father's legacy and the love he bestowed on us all. But it doesn't matter how I get prepared. There's nothing we could say that would give him justice and the life he lived, the love he gave, his forgiveness. Because this was so unexpected, I'm still processing. I don't know how to say or what to say. So forgive me. My dad, he was one of one. Not one of many, one of one. He was in his own league. He was a good person. Not perfect, but he was a good man. A good husband to his wife. A good father to his kids. Good to his neighbors. He was a community man. He loved his grandchildren. He was the favorite everything. The favorite uncle, favorite cousin, favorite brother. I would say I'm not trying to up him, but it is what it is. That's what I've been hearing for the last few days. If there's one thing that I've learned from my dad, is to be fialofangi, a family. He was a man with no dramas, no animosity in his heart. No dramas in a family full of dramas. Vaa Iosefa Asomua. But he was always in the middle, trying to sow peace. So if there's one thing I've learned, it's to be selfless. It doesn't matter who's right or wrong. It's the love that's more important. My biggest accomplishment, my biggest privilege or blessing is that I got to be one of his daughters. I'm so proud to be his daughter. Forgive me for my unprepared molimau, but Dad, we love you. The love that you have given us all will forever live on, will carry on. Rest in peace and rest in love. Thank you.
O isi si mo le mau le toe. Ia, fa manu atu. O si vai ngasi o mai mamau hoi lea. A mau salan tu minute fai se lagu kalang saloi tar fe ngai. Long na vanoi. Fatalo fatu le sua I sunga I whawhengai ngā taulangi, mola tu whaltua. Fatalo fatu I pa ia man malua. Pai on tatu whaatasi le nei tu la walmul mawino le ola ta mal nei. Ia o naua, kele ang kousi le fia, ma kou malamalama ia waa malonga o langa I le kele o muli mau ia o umak. O ngafungafua ma o whalongolongo. Iei mea iei misi le ulanga o waa. O kua whingi o waa e whangaua. O anti umama anko o au. O le nefu longa lua le a waa. I kongo le ainga. O le maa mafukanga ma waa anga mama fuka mai Samoa. Ai le I malanga mai waa ingi. O lo walangi. Wa fulua o kausanga. Sulua o kausanga maliwa si o kinga. Wa le ai fusi makama. Le ai silafia si o makawainga. Kama makinga I yuso o le makinga. Ia mongkua ngangi. Mako kere I loa fusi aingo so makama. I le makawolo. Kasi ala ainga makawolo mai ai. Ai rei malanga mai la waa ingi ngiusilo. Ole na avea o el kamare a whakuripo ai. Mako makuripo ai Samoa. Iang kai whau kono hoi ole I loe o ngauso ie. Ia lala mai. Ulonga le malu le kua. Iang kai whau la poa ngai lua. O ingo kai whau I o koli mpusiama. Ia ole ngaka ese le alofa I ngei mea ola. Au lo wala ku ile kamale yava I Samoa e mua se ia kasinga se lau ka ilo fa nga wa penga se ia ngi singa se lau lo va se lau singa fa kwam fa ngo ka fa ile fiaf ia pe o mea wa ka sau fo ingei wa se mai va mai mako ai sau fo ingei mama fuka mako malanga mai wo lima mako kai mua ma savea ia saufuria mafuka ia va ingi usilo ia o ke leanga o ese le alofa ia pe o mea uma ko fafonga ia ai o va na o inga ilo o langa I sosko inga impia o le ulaula e o ai alenga ko fafonga ile mulma kelo ngofo sa mo so va ala sala ingi fila ele ala le o me fila al mama fka ma va be fa ko lu ngalo ka va o wa ma ke o mai ma ka pau ia pisanga yo o fa ka va le lo mai o fa ala ka mo eli u jala e anga malu ko e la vive yo ngau so Sabo ele ai fo sa me nga wo il ma ua va e ka va ia o ngo o ska ka lu ko ika ai o le o nga le ma se me ka o le mo ia va o le fa ko ingo o langa ile mama fukanga a wika e wala uli me va ngai wa sa o va am fasi au ave o fa mai ka su me yo va lima o lo ka linga o la papa ia sa lo papa so yo ai e umanga ai ko sa ka ma ai ko sa malpia ma ai fa ingo ka ika ala fa wa o nganga ka ilo fo ia le alofa anga malu pe o me uma ko fa fonga ia ai va ia ngi o shel ka va ia fa mangalo ai mawia ro malanga ma ko ke manku pe o ia winga ka sa pia ma mele le wa fa ia ko ta ko ainga fa kai lava mo le ngoa mawia sa winga
Ia masalo. Me ia le lofa maleanga leo le atua nei tula tai au. O te whatulou mau. Pa malulu atu le pa ia mal mamalu. Wahawhia. O au. O korina au waa. Mai lauli. Kaungu umai anga po. Le se mawhauwhau e whai se mori mau. Ai whainga tā. Ta pua inga. Si o tina ia tau ma oe. O lau tina. Tau a mau o au te uru matua. O te nofo i sā moa e tau silo a inga. Ma lau tina ia tau ma oe. E na umananga mama o mai. E mori mau. Le aso muli muli. O le aso fia fia. O le tama ia waa. O waa o se tangata e alofa ia te au malo whanau. Te rei lope i se o whanau a waa. Whanau rona manawa se i tulou le ngana. O wha asua whaina le suafa o waa. Ai e lau tama. E ngoi a Iosefa Joseph. Le ngoa o ngā waa te rei lope sa. O lau whanau e tō hono. Tōru tama tōru teine. Ko alua lau whanau e nei nei ai waa e mga oe. E ngoi a te ia. O se tama e vili mai loa e sa moi. E asi mai la ua. Pawar kala wa ia kia. O ha mai lo makua. O ha mai lo makua. O ha mai o kon kamaiki. Sa malanga aku lo ki ngai. Sa moa e asi mako le si. Kai mi foi. Mako mafu kai. Sa foi mai male mai. Sa lilo i manatu. O le taimi nei o ba. Sa mako mafau fau lava la mua mua mako kinga. O nga sa kinga inga lo nga ngasi ngasi. Fi nga wawa au ke saus. O mai kau au sa soangi usurai. Ia e peita i o finangalo tangata o le manato tangata i le finangalo leo le atua. Tue whaatula i tina e whaawaunga duena. Ai whaate ia le loto man mafau fau. I le wala watu i le maliwa i o le tama. Fi nau lawa e sau e whaise mori mau. Tu sai man mafutanga. E ui, e la ititi se taimi na matou mafuta i tau sangan te anei sa malanga tuai. Sa ia tau si pei lava matou o se whanau ia te ia. Tu sa lei tau si na matou e le whapito. Ai ono le wala mamau no fuanga. E au te whawhetai a waa. Wa uturau ele ia ngisila. Awal mea mo ia i olo wolanga ato o sa moa. E ana le maliu nei waa. E le au mai alo tina au nge ngisila. Le ala te whawhetai e ia waa. Le au wala le wai au mai a ia au se iau. Tilo le au le leo ngisila i tau te iai. Ia, ai waa. Whamangalo mai se o lau whanau sa moa. Ai o lo momori mai alo whaanga. Tina ia tau ma oe. O uso matua ngane. Ma lato whanau i te oe. Ia manu. Uia na malanga. Ma wase no whaanga mau le langi. Tātou te whailoa ai ai. Po ai o mātou le la mua. Ia, whaftai mo o wanoa. Soifua. Ia, whaftai lawa no sunga.
Male lua mo avanoa ia whawhelua ia te fo ele pa ia male malutele o le awhia o su mai a wale to ia su tama ia po Uncle Vaa. Ia o ausa tu ele whea so mo le mau. Ai ona wale e maua so avanoa te wha maa vai ma se o Uncle Anita e au. Ia tau lo tangi si umi o Auntie Kaua mo ma Auntie Vange. Yeah, so I thought ia so saungi e whea so kalapupu mo Uncle Vaa. Yeah, ai wha malulu atu ele au potpoto ia wha peritani atu lo o moli mau. Yeah, ke ia wasasi aku se kala. Okay, so for those, my name is Whawhetai Nairi Tuato Sue Mai, and I'm the daughter of Vaa's sister, Te Mua. For those who know us and know Vaa's girls, we grew up calling each other sisters. So anytime we see any of our friends outside, or when someone knows Weka or more, say, oh, that's my sister. So we've always grown up calling each other siblings. We had the best childhood because we had the best parents who always kept us together and allowed us to grow up together. So we spent a lot of our early years living together in one big house, all of us. And we were all raised by our parents, our aunties, uncles, Uncle Whaikongu, the boys in Kura, our older siblings from Samoa, cousins Weka and Tū, a whole village who raised us kids, which is why we've grown up and we've held this bond that has kept us together and close. So Uncle Vaa, he was kind, he was humble, and he was never angry. The only time I would hear him raise his voice is when he's watching his HRPP and fast on YouTube or the live. What I appreciated most about Uncle Vaa was his love and the way that he served my mum. A strong example of this, and it's no secret to all my aunties and uncles, was my parents struggled to conceive in their first few years of marriage. And uncle and auntie, I'm sure my parents will be happy with me sharing this, is their firstborn child. They had given that child to my mum, who is my older sister today. And not only that, but when they had their second child, he named her after my mum. So to me, I don't know I don't know how else to explain the love that Uncle Vaa had for my mum, his sister. A few of my favorite memories with Uncle Vaa were our road trips to visit him at the different universities across Auckland. We've got Paramoremo, Mount Eden, Hawke's Bay. Family days, we looked forward to those the most, because that's when we would all drive down in our van, take our music, and we'd spend the whole day with Uncle Vaa. The reason Uncle Vaa ended up serving time was due to a serious head collision, a car accident that we were involved in. And I remember that day specifically because Auntie Kawamua and Uncle Vaa, they'd always pick up the kids. Sometimes we would go with Elu, the boys, and Papakura. Sometimes their dad would say no because Uncle Vaa is always drunk, and when he's drunk, you can't stop him from driving. He was never involved in crime, apart from driving, drink driving, but he loved us kids. He always wanted us to have fun. So that accident, Uncle Vaa and Te Kawamoa, they took us to the swimming pool. Uncle Vaa was sober. In the car, it was Auntie and Uncle in the front. Me, Lassie, Nele, Mua, 4 of us squished in the back seat. And they drove us to the Maanili pools because we kept asking, we want to go have fun. So Auntie agreed, she took us there. So the pool, we were there for hours, and then the pool was closing. We were outside. Vaa said that he was going to be there. We waited. It was getting dark. The pool was closed. We were the only ones standing in front of the pools. Auntie Kawamoa was so angry. And she's walking up and down, pacing and swearing about Uncle Vaa. And then he shows up, and of course he's had a couple of beersies. So I just remember looking at them and they're arguing back and forth. Auntie Kawamoa trying to get him out of the driver's seat. Uncle Vaa just said, no, I'm fine. Back and forth. They were probably there for half an hour until we finally got into the car and we drove off. And it was that car ride home where I just remember my siblings falling asleep. Uncle Vaa, I was probably the only one awake in the car, and I could see our car swerving, and we were driving at quite a fast speed.
until we collided with four cars in the motorway. Very serious accident. Our car had spun and we were hit from different ends. But thankfully for God's love, he kept us all safe. From then, Uncle served time. And like I mentioned, that's when we, at a young age, we didn't realize how serious it was. But to us, it was, yes, we're going to see Uncle Vaa. And we got to enjoy barbecues and meet his friends at the universities. Since then, though, when Uncle Vaa came back into the community, I think the duration of his sentence as well was due to all of our uncle's fines. Everything had come alight, and it all went back onto him. So that made his sentence quite long. Hence, the girls, we were raised together, and that shares why we always refer to each other as sisters, because we only had each other back then. When Uncle came back, he had never touched a car again. But that just meant that we all became taxi drivers. Because if Mua and Weka weren't free, he would call our house. Ngele, e ke awangoa, o au mea ngai whai, sau e wakul kuple mea ai leo mam, o tai whea ngele, sau e wakul mea ai every weekend without fail. Uncle Vaa had ko ngai for mum and dad. It's either the girls would drop him off to our place, or he would call us to pick up a ko ngai. And it's not just one or two ulos, it's the whole lot, it's the whole buffet. It still hasn't sunk in that Uncle Vaa has left us. I haven't had my moment yet, and I think it's because I haven't fully accepted it, or I haven't had time. I've been so busy running around, but I'm sure that moment will come soon, and I'm not looking forward to it. The last time I saw Uncle Vaa was the Saturday before his heart attack on Wednesday. And I don't know what it was, but me and Junior were driving in Maangele. We went to go help his sister at a church close to Uncle Vaa's place. And I just said, let's go visit Uncle Vaa. So we went there, and he was sitting in his garage. He goes, tai, o a mei oko, o a mei lukinga. Same thing. And then again, laku e masu aku se, le mea ainga wa vela. So I don't know what it was that drove us to go just hang out there at Uncle Vaa's house. Maybe it was a sign, or maybe that was our last conversation with Uncle Vaa. Because then come Wednesday morning, we got the phone call that he had a heart attack. We were all in disbelief. And I think it's not new to our family being in ICU. I think we're quite regular there now. Started with Uncle Seal, ICU for weeks, and the doctors would tell us, you need to make a decision, but our family never gave up. And Uncle Seal lived on for a good few years after that. Same with Mum. My mum got really sick after a medical misadventure a couple of years ago. Same thing, ICUs with the doctors telling us it's time to go, time to let her go peacefully. But with God's love, she's still here today. Same thing with Gawamo, comes from Samoa straight to ICU. And again, same thing. So these meetings were not new to us, because we knew that our God was a good God. And if it was Hilda's will that they would go, so be it. But our family continued to pray and not let the doctor's decisions change anything. And Auntie Mo's still here. So I think when that happened to Uncle Vaa, we all expected, no, the same thing. Uncle's going to make it. Uncle's going to survive. And then come out last night there, when we were there with our brother and sister, Goi, Fa, Mua, Weka, with the kids, after we said goodbye the night on a Wednesday? A Thursday. Last Thursday. We left the hospital. And maybe 10, 15 minutes later, we get the call to say that Uncle Vaa has gone. And like our siblings have mentioned earlier, it hasn't sunk in. It's a shock, because Uncle Vaa, he's not sick. He loves his beers, but he's not someone who has health conditions, which is why it's so hard for us to accept that he's gone. There's a lot to say in such short time, but I'll cut it there. But I just wanted to say, Uncle Vaa, there's no one like him. We love all our parents' siblings, but in all the unique, different ways. But Uncle Vaa was just always there.
Mum would be going off and off at him, and he would just laugh it off, which would make her more angry. Or even when it's time for him to leave our house every weekend, he says goodbye 100 times, goodbye in the lounge, goodbye on the stairs, goodbye on the driveway. But there'll be no one else. Vaa loved his plants. So I don't know the girls. I have never seen them in Uncle Vaa's garden. So please look after Uncle Vaa's garden, Roy. He also loved to feed the stray cats. There are little random things that he would do that we would never forget. But for now, I would keep it there. Uncle Vaa has a very special place in all of our hearts. We all loved him, we all adored him. But we know that he's gone to be with God, and that leaves us at peace, knowing that. Other than that, Whakatei lava, good luck everyone. Have a good day, sorry. Salau tātou rena, ia tātou mōni mau, mōni le nganga whaaftai tele lava, whaaftai atu I saunoanga ma, ia I tūrango rere yasu, ia ua whaamatala I le olanga antoa, o le sunga ia Vaa, ia fuai ona rātou mafuta, I le maota mo le wharenei, whaafkai kele lava, misalo e tāua fo mo tātou, o wai kofu al tangata e ma le olanga I soifua mo lai, we all have a life to live, I le lau o makako whaanongolongo, I whaamtalaina o le soifuanga ma le olanga sa soifua ma o laia nā tali nei ia po le sunei fo po le tuangani tunga ia Vaa ia e mawhau ka ngaka ia tātou ia o lo tutoi pēr ma whaawau pēr le soifua ma le ola le olanga lea tāntu te ia e tūne loa le tangata ia po whē taunu ia o tātou ma le tātou tautununga e re ngaka I this is part of the process of us to where we finally go to. E ka hu I kako, e tāua tila la mo I tātou, ia tūranga ia. Ai la whapupu aksa o tala whapea, o ngā kaukuri lor kaukai. Talo I tauna awhale, al sifuru rua o kako, tu ore ia no whanga nei, ia mora malanga I se atu. I le whamatalaina o le tusalamo, ia mawhauwhanga o tāmita, I whapena fo I le apostolo Paulo. E tā whaia, e anga I uma le aonga ma se wha manatu I le o langa lea e te soifua ma o olai. O mene ia lua o te fiatau. Mua e le onofo ai tā lafu le larolangi a tātou. The world does not owe us anything. O le larolangi ang kaku o mai o iai, kako koe foi mau ese mai ngai e tu mau pea le lang we come and go, the world stays the same. A mene o toi fa manatu mai mo tātou le nei asu ia e ata mai ma ia e ola ata mai ia e loa e le aso e te utia. Be wise and live wisely and know that one day you and I will die. Kasi ngā o ngā tāu o mai, whamanatu mai, tu se sa whaitau wina tu spa ia, a me se fo o le sunga ia Vaa. Nei, kasi ngā mai ngā tāu whamanatu mai, mo tātou, rona rua. O weke whakari se I oki. O ngā whuka e loa le tāu o le ola. Don't wait until you die to know the value of life that you have. Ka ua I o le mele, e soifua maola le tangata I ata mai ola. Ia I loa I le aso. Ia I loa le tangata ia whaamatala, lona ia lava o langa. A soifua maola I le larangi nei. Ina ia umaifo, e le ngaka I le tunga mau. O malama ka ko le o ngala o whainga luenga, ma le taro lei, ma le kalesia mo tātou. E ele si la sanka o ke o aku iai. A whaila e tātou te ora le rolangi ngai, whai aku lea ma le ngā, kaukua le loku. Ma o le notu, ai moifo ai misi a kako mea nga. Oh, what a waste. Ai, mo kako umala. Pa wale o si whamanatu. Mo tātou le nei. Angale lei mai le tua. Mo se no whanga mau le atari nei. I le langi, I le mawhitanga tu mau mo le tātou. Tua soifua le lei. Te wā mo o alama whanau. Ia ku whawhinga ma uso Vaa. Ma tātou umalawa po tau o le ainga I le aso nei.
ia anga le lei le tua mau le soifua le lei mau le malosi mau le mafitanga ma le atua ka ua le nga tu atu me uma ia ina ia ola le tangata ia ma soifua le olaga le nei i loa le lei ma mautinoa le lei e iai le mea e taunu ma le nofuanga e taunu iai pasi le kako skipi le kako slide show pasi ma le kako pese le ngatai ma le lia kako foi pese ala alangi kako pese mulmuli ale ia ona pai ua tatu tapu inga ia ona tatu se atu le o fo no meu ia e fa o mal tatu tapu inga ia ai na lo la fa tai on sai kako pese mulmuli ia ai tutula mai fa mulmuli a mai alo ia o kako o lo le bene ia ga fa lo fa tai lava Yesu Asomua na te tai ana ualele so se mea e whai o te muli ai o te whinaunga o te le Nele ia o mātou tua, ua mātou lau no tu e iu ia te oe, no lava vi inga, me umole le yaso. A mata mai lava i le tai au sa ia uia ne vai ngole aso, whaafitai tele lava, whaafitai lo awa i mai, whaafitai lo fisoso mai, whaafitai fo i lo whaafonga ina, si fonga ma leo i mātou umalava. Ia mi pēna tau au fia e le yaso le li e, toi whaamanatu mo i mātou le tāua le yaso. Mātou alo tutoi pēr ma soifua ma ola ni o langa nei. Ina ia soifua ma ola i tangata ma iei loa. A iei le no fuanga i tau nuu iai. Le maafutanga tu mau ma oe no mātou tua. Tu nātu a le mātou uso nei. Vaa ia ma uso no fuanga mau. Maafutanga tu mau ma oe no mātou tua. O le mātou se e atu. Ia wala le awia. Ia i tulanga no fuanga la whai. Ua le mātou tapu i galeli ie. Ia tai. Ta iala oe so se mea o le amatu ia i whaavano ina ala o le amatu malanga i tau nuu i le manuia ia e fo i pere vi inga ia ti o lo matu tua o le matu talo lea o le atu ia i Yesu Kristo o le matu wali i mo le matu whaola o matu wala au ma te talo atua i nei. Amen. Salo e wala au atu le e tapena i el kako fea le mai tai lo fisale to get ourselves ready to depart this place. So we ask the lady
Where are you? Vai quarto foi galve gole. Ia le yo mai tatou e vese ke undea ia fa no ai ngo fangai. Ia ma ava pe tala auloa. Ka ko fe ga yo le cemetery. Masalo le ole lanu ole fangu ole e lanu tlek, langu luli. E langu luli le bene le le vai gal down le. Tau ti ye. Yeah. Hello, girls. I have seen you before. Hello. Yeah, good. Thank you. Vai que fome le pai. Telefone lei. Vai poi il telefone lei non vai. Eva
te tune mavivi atu, ma moni mau ilo mamalu. Awa, e pahia o e. O lo le lei ua o lai. Tua, mo meo uma ua e whaia, ia tu mau ia te ole mina, e whamaoni ai, loa tua. Le aili mai le pu I le a sofa masino Pe ata fa mai o ata O le ngata anga Pe au fie fa ata si E ua sao I le manuia Ile vala aunga ile nuu ilunga Pe a whaia le vala aunga Pe a whaia le vala aunga ilunga Pe a whaia le walaanga I le nuu ilunga O te ai le walaanga ilunga Pe ato e lau lau tutu O e na oti o ia Yesu Mava ai atu I le pupula O lana toe tu Pe au fia fatasi Lana au fili filia Ile vala aunga ile nuu ilunga Pe a whaia le vala aunga Pe a whaia le vala aunga ilunga
Just watch me. lagi atua ma le lolo. Lana whātau.
Ape lava o na lofa muti vale o Yehova. Ye ma tau ia se. Pai atuia ye wolo to vai vai. Yo to fa malo losi. Au to te fefe. Auta o lo to tua. Leo mai le tau I masui. Le tau I lava mai le tua. E fio mai lava o ia ma fa ola ia te to. Wala wina nei. Dia nganga o le atali nei. Ele tua. O le mea ia tātou tuki nei fō. Ai nei lona tino, lona nofo anga mau. Ai ia tātou tuki nā tulo nā nganga I le tua. Ia mata tua fitalai ngā Iesu nungo o le tātou. Lo tamai. O te tu nā tu nei lo nganga I au au. Kini roa nā. Three. Ua, finangano le tua, e ona le mana malama. Malawina le nganga, o Vaa. O belea, o tātou tūna tuai no le tino e le tuka mau. O le ele. Ele. O le fuefu. Ile fuefu. O le fuefu. O tuu le fuefu. Ao lau mausili lava no tātou wha moi. E toi whatuina le aso e whaavau. I lanto umau e wa oti a kibiso. O le na te liua o tātou tino mo le anga. Ina ia whaia whatatau no na tino māte mo ki. Tu sama le mana. Te me whaia ai o na whatu na loino mea umalava i ante ia. O whaalongo le leo e le langi a mai le langi o whapea mai i ante au. Ia e tusi. Amu ia e wa oti. A wā o e wa oti. Oi nei li lava I lanto. Le lava u fitalai mai ele nganga. Ina wala tu malo lo. Ina ia lanto ngā luenga tina. Le minei o la ngine tātou pese sfuiva. Ia e oi ono mana malama. Kasi alfa yuku amat. Ia o na ka o manole o tātou tapo inga. Le tualo fai, te maalo mātuari o Iesu Kiriso. O i ore toi tu ma le ola. O le whatu tua I ante ia. E ui nauti kua maua le ola whapau. O le ola foi ma whatu tua I ante ia. E le oti nawa uia e whapau.
O mātou te talo mare no te pama o lalo lava. Ia te oe te mai. I e whatuina mai mātou mai leoti. O le sala. I le ola o le amia tū. Ia mātou malolo ia te ia. Ia ma vai le ulanga nei. Ia taurele ai mātou i uruma. Pea toi tu mai tangata umai le aso atanga. Ia mātou maua. Le manuia ua fola ina mai. E lo wala pele to tasi. Ia te i rātou uma oe alo lofa. Ma mātou tau ia te oe. O whapea mai. O mai a. O tau le whanau no wia anu te maa. Ia whai mo o tau le maa loa sa dia. Talu le amatanga. Te maa lo whai. O mātou wole atu ai ia te oe ne mea umalama. Ia la ye. Iesu Keriso. O mātou wali. Ia male whaola. O le nei. O le file mua le tua. O le eni toi whātou ina mai le oti. O tātou wali o le Iesu Keriso. O le leo maa moisi. Le toto o le whengai la e whamau. Whao pene ne ai o tau ua. O tau umai na i o tau whaia. Mene nei umai tusa malona pina ngalu. O malua i tonu ia tau. Ngā luenga e māta ngofie. I lana sina whanga. O le Iesu Keriso. Ia te ia pere vi inga. E whaavau lava. Amen. E ia te o tau umalama le makuia. O le li o Iesu Keriso. Ma le lofo le atua. Ma le mafutanga whaatasi. Ma le nganga whaia. Nei, se i o lava le whaavau lava. Amen. Manuia la maranga vaa. Salula.
Mua, tai. Mua. Where's Mua? Fish shovel. Fish shovel. Mua. Come, please. Grab a shovel. Just that one. Wake up. Wake up. Wake up. ki te toi o ngā rangi. Horo i ara, puta maari no ki te iwi. Ki anu o hoka tūturu, te rangi maari. Tui whero matohine ngaro, kia hihi ko ngā whakaro. Ka mauara kia tina, ngā whanga e wapatatia ana. Ka hua o te mauri e, whaka mauri ka tuna, kia re. Tō airua ki te pai o re. Kia re atu ai ki te toi o ngara. Horo i ara, puta mai rona ki te iwi. Ki ano hoka tūtare rā, hui te rangi mari e.
Whaalongo hao e langona. Whaalongo ilona si ufofonga. Yesu lo vala au. Yesu lo vala au. Ifuatu au avanoa. Toa tuli nei au e mawhaia. Yesu lo vala au. Yesu lo vala au. O tele mana o e te vali ese. Liliu ese mahia. Tu maua te oe. Yesu apa mai. Oh a au te malusio.
for Fonga. Yes, Lord, yes,
Fire
ngā